Maluk telespetadór televizaun streaming Timor Post ne'ebé sintoniza hela programa Bainaka Espesiál iha edisaun 21 Outubru 2025. Iha edisaun ohin, ita sei dada lia ho ita-nia bainaka espesiál ne'ebé Estúdiu Timor Post konvida atu mai esplika ba ita sidadaun hotu-hotu oinsá ita-nia governu utiliza fundu petrolíferu ba ita-nia Orsamentu Jerál Estadu kada tinan. Tan ne'e iha mini estúdiu Timor Post ita konvida ita-nia peskizadór la'o hamutuk, Señór Celestino Gusmão, loron di'ak ba ita. Loron di'ak. Ya. Di'ak, ida-ne'e maka programa ne'ebé maka ita konvida ita-nia maluk peskizadór husi la'o hamutuk. Antes atu tama ba iha pergunta sira, oinsá atu fó esplikasaun ba ita-nia komunidade, ha'u dala uluk fó oportunidade ba maun Celes atu esplika uitoan lala'ok Orsamentu Jerál ne'ebé mak ita-nia governu kada tinan aprova ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e nian. Obrigadu barak ba Timor Post ne'ebé bele konvida la'o hamutuk atu mai ko'alia ba públiku husi kanál televizaun ida-ne'e atu ajuda fahe informasaun em relasaun ho proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026 nian. Hanesan hotu-hotu hatene katak kada tinan governu elabora proposta Orsamentu Jerál Estadu no propoin ba Parlamentu atu diskute no aprova konteúdu husi proposta lei Orsamentu Jerál Estadu ba tinan sira tuirmai, tinan ida tuirmai. Partikularmente ba Orsamentu Jerál Estadu 2026, proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 tinan oin elaboradu no proposta de lei ida-ne'e iha tiha ona Parlamentu Nasionál. Agora daudaun to'o ona iha faze audisaun parlamentár ne'ebé kada komisaun permanente espesializada sira agora iha hela sesaun ida-ne'e diskute, ami tau matan hela ba asuntu ida-ne'e, mas komu públiku iha liu direitu ne'ebé konstitusionál ba informasaun no prosesu sira ne'ebé importante, ami mai ne'e fahe ba ita-boot sira atu akompaña prosesu orsamentál ne'ebé ninia prosesu ne'e la'o to'o ona iha ona Parlamentu Nasionál. Ya, prosesu ne'e la'o desde fulan, entre fulan Fevereiru no Marsu, la'o iha nivel ministériu, liña ministériu sira, no mós to'o iha diskusaun sira ne'ebé koñesidu ho jornada orsamentais, to'o iha Komisaun Revizaun Polítika Orsamentál, Komisaun Revizaun Tékniku Orsamentál iha Ministériu Finansas, prosesu la'o to'o iha Konsellu Ministru, depois Konsellu Ministru aprova proposta de lei, no submete ba Parlamentu Nasionál, no ita to'o ona iha faze ida-ne'e. Entaun, proposta Orsamentu Jerál Estadu ne'e la'ós kestaun númerus de'it. Sin. Ne'ebé ne'e tem a ver ho elaborasaun planeamentu, programas, atividades, ne'e hotu hamutuk ho proposta Orsamentu Jerál Estadu, tuir programas, tuir planu asaun sira ne'ebé ministériu sira ne'ebé iha, ne'e instrumentu polítika finansiál ne'ebé intervein ba merkadu, ba povu atu impulsiona atividades ekonómiku nasaun nian, no mós ajuda oferese servisus públiku ba ita-nia sidadaun sira, sin, ne'ebé bele kontribui ba redusaun ba problemas estruturais sira ne'ebé durante ne'e ita-nia rai iha. Sin. Hanesan instituisaun ida ne'ebé maka durante ne'e halo monitorizasaun, halo akompañamentu ba ita-nia governu liuliu ba iha ezekusaun sira ba planu orsamentu sira ne'ebé mak antes kada ministériu sira aprezenta no hanesan ita aprezenta ona katak iha ninia husi 2002 sai mai to'o, husi primeiru governu to'o mai iha nonu governu ne'e, mais ou menus tuir luta, la'o hamutuk ninia, deskulpa, la'o hamutuk ninia observasaun, lala'ok orsamentu kada governu ne'ebé mak hamriik ne'e ho nia prosesu ezekusaun ne'e oinsá durante ne'e? Públiku hatene katak desde restaura ita-nia independénsia, no mós desde ita realiza referendu no ita manán funu, Indonézia sai husi Timor-Leste, ita-boot sira hatene katak ita iha governu de tranzisaun ida ne'ebé Nasoins Unidas maka lidera governu de tranzisaun. Entaun, durante tranzisaun ida-ne'e, Nasoins Unidas mak finansia ita-nia atividades hotu hanesan Estadu, hanesan nasaun. Kustu operasoens sira no mós prepara atu harii instituisoens demokrátiku sira nasaun nian, ne'e Nasoins Unidas maka lidera. Entaun, bainhira ita restaura ita-nia independénsia, governu Timor-Leste definitivu ne'ebé tama iha podér, primeiru governu konstitusionál, hanesan ohin ita-boot temi. Katak ita tama iha 2002 besik mai, ita governu ida-ne'e uza osan sira ne'ebé mai husi doadór sira, osan sira ne'ebé mai husi restu balun ne'ebé mai husi Nasoins Unidas nian, sira uza ida-ne'e. To'o governasaun la'o, to'o iha Fundu Petrolíferu tama. Fundu Petrolíferu tama, liuliu Bayu-Undan ne'ebé fó kontribuisaun boot liu. Maski ida-ne'e, maibé Elang Krakatau, Kitan mós fó kontribuisaun, maibé Bayu-Undan mak fó barak liu. Entaun, Fundu Petrolíferu, lei Fundu Petrolíferu kria iha 2005, no mós reseitas petrolíferas hahú tama iha 2005, 6 besik mai. Fundu Petrolíferu fó reseitas ba, hanesan produsaun mina no gás fó reseitas ba Timor-Leste ne'ebé tuir lei Fundu Petrolíferu akumula iha Fundu Petrolíferu. Reseitas hotu-hotu ne'ebé relasaun ho produsaun mina no gás, hotu-hotu tama iha fundu ida de'it, fundu naran Fundu Petrolíferu. I Fundu Petrolíferu ne'e regula ho lei ida, lei ne'ebé kria iha 2005, no altera iha 2011. Reseitas hotu-hotu ne'ebé iha, iha buat rua ne'ebé regula levantamentu. Ida, rendimentu sustentável estimadu, ne'ebé ekivale ba 3% husi ita-nia kapitál de fundu, no mós reseita esperadu, ne'ebé ita sei simu husi produsaun mina no gás, iha momentu ne'ebá entende hanesan ne'e. Situasaun barak muda, agora ita la iha ona reseitas petrolíferas. Entaun ita kálkulu de'it, RSA ne'e kálkulu de'it kona-ba ita-nia rikusoin ne'ebé iha disponivel, iha kapitál Fundu Petrolíferu ne'ebé iha, ne'e ita konta ida-ne'e ho 3% ne'ebé levanta. 3% ne'ebé levanta ekivale ba RSA ne'e, mais ou menus 500 milhões. Se ita bá proposta Orsamentu Jerál Estadu ba 2025, 540 milhões ida. Pois sira, ne'e RSA. Liu RSA, ita-boot sira hatene katak ne'e dehan levantamentu acima de RSA. Iha RSA nia leten. Liu RSA. Ida-ne'e mak domina. Ita-boot sira hatene katak liu RSA ne'e ba tinan oin ne'e dala tolu. Dala tolu. Dala tolu, RSA dala tolu ba tinan oin. Entaun, ita la'ós de'it levanta iha RSA ne'ebé ita ho intensaun atu vida útil Fundu Petrolíferu ne'e la'o sustentável. Maibé governu entende katak ita presiza justifika no levanta liu. Desde 2009 ita levanta liu RSI to'o agora. Entaun, ohin ita-nia pergunta kona-ba desde governu sira mai ne'e uza fundu petrolíferus ne'e oinsá. Entaun, lei fundu petrolíferus ne'e prevee 3% ne'ebé ekivale ba rendimentu sustentável estimadu. Se ita uza de'it ida-ne'e, ita-nia tetu fiskál ne'ebé governu propoin ba Parlamentu la to'o. Tanba 500, mais ou menos 500 milhões, la to'o ba 2,3 bilhões ne'ebé Konsellu Ministru aprova no propoin ba governu atu diskute no aprova. Entaun, governu husu atu levanta liu rendimentu sustentável estimadu para bele kobre kustu no mós orsamentu totál ne'ebé Konsellu Ministru aprova. Desde tinan sira, desde 2009 tesik mai ne'e, to'o agora ne'e, governu sira propoin levanta liu rendimentu sustentável estimadu. Ita-nia fundu petrolíferus agora daudaun iha, tuir relatóriu Banku Sentrál nian durante fulan Agostu ne'e, trimestre ikus iha ne'ebé marka iha Agostu ne'e ita iha 18 bilhões. 18 bilhões ne'e mai husi akumulasaun husi reseitas petrolíferus no retornu investimentu fundu petrolíferus iha merkadu finanseirus internasionais. Reseitas husi fundu petrolíferus, husi reseitas petrolíferus ita iha 25 bilhões. Husi maiór parte mai husi Bayu-Undan, maibé balun mai husi Elang Kakatua no Kitak. Entaun, ida seluk 10 bilhões mai husi retornu investimentu fundu petrolíferus nian. Hotu akumuladu ita simu, ita akumula 35 bilhões. Husi 35 ne'e ita gasta tiha ona 17 bilhões. No agora ita iha 18 bilhões iha fundu petrolíferus ne'ebé investe iha merkadu finanseirus internasionais. Sin. Mais ou menos, durante sira ne'ebé mak la'o, hanesan ohin temi iha 2009 sa'e mai ne'e. Nia implikasaun tanba ita ko'alia kona-ba kada tinan ita-nia governu hasai orsamentu liu tiha ne'e rese. Maibé ita tuir la'o hamutuk nia haree ne'e, nia implikasaun iha ka lae ba ita-nia rai ida-ne'e, ita-nia povu ida-ne'e. Tuir lei fundu petrolíferus fó previzaun katak fundu petrolíferus ne'e atu benefisia jerasaun agora no jerasaun oin mai. Se previzaun ida-ne'e loos ita mantein, ita-nia komportamentu tenke tuir ida-ne'e. Infelizmente, barak liu levantamentu ne'e ba despezas konsumitivus no administrativus. Se ita-boot sira bá iha gráfiku ida, kona-ba la'o hamutuk nia gráfiku ida ba analiza ba klasifikasaun funsionál ne'e, nia hatudu dominasaun husi despezas administrativus. No mós ita ne'e atu responde ba despezas nesesidade sira administrativus no mós konsumitivus balun. Entaun, ida-ne'e la'ós investimentu, la'ós be produtivus. Klaru katak investe ba setór sosiais balun, subsídiu sira atu proteje ita-nia sidadaun sira ne'ebé vulneravel, liuliu veteranu sira ne'ebé fó tiha tempu barak ba funu kontra Indonézia ne'ebé proteje ita-nia rai agora, agora iha tempu para Estadu proteje sira loos. Maibé ita tenke hanoin katak se ita to'o bainhira no ita-nia disponibilidade rekursu finanseiru ne'e hira atu kontinua proteje ho maneira sira hanesan agora. Ita ko'alia kona-ba ezekusaun ida ba infraestrutura sira. Se infraestrutura sira ne'ebé ita iha, agora ne'e maiór parte ita despeza infraestruturas ne'e ba ponte no estrada. Ponte no estrada ne'e importante, maibé ita bele diskute kona-ba nia urjénsia ne'e to'o ne'ebé. Tanba problema ita-nia ne'e, problema estruturais ita-nia ne'e kiak. Malnutrisaun, insufisiénsia ai-han. No mós servisus públikus sira ne'ebé fraku. Resposta ba insufisiénsia ai-han, mak ba be produsaun. No resposta ba malnutrisaun, maka aumenta ai-han sira ne'ebé iha valór nutriente. Sin. Kona-ba kiak, ne'e presiza iha atividades ekonómiku sira ne'ebé povu bele, kiak multidimensionál. Ita dala ruma ita diskute kona-ba kiak ne'e ne'e iha dimensaun oioin. Entaun, se ita diskute kiak multidimensionál, ita presiza iha oportunidade atu populasaun sira bele aumenta sira-nia rendimentu. Sin, sin. Ne'e la'ós de'it kona-ba kriasaun empregu, maibé bele promove auto-empregu. Populasaun sira bele halo produsaun, bele halo atividades komérsiu lokál, bele aumenta, iha tempu hanesan bele aumenta ai-han ba sira, bele iha opsaun sira ne'ebé ita bele hili atu iha be ai-han sira ne'ebé valór be nutriente, para ajuda redús problemas nutrisaun, desnutrisaun, malnutrisaun. Maibé iha tempu hanesan, ita mós bele ajuda taka gap, insufisiénsia ai-han. Depois mais tarde ita bele ajuda atu impulsiona atividades ekonómiku, komersiál, iha lokál, iha nasionál. Ne'e bele ajuda atu aumenta rendimentu, aumenta reseitas familiares. Mais tarde bele rezolve problema sira hanesan ne'e. Entaun, estrada oinsá, ne'e ka lae? Estrada oinsá. Estrada bele kontribui, mas nia la diretamente atu oferese solusaun ne'ebé loos ba problemas estruturais ne'ebé iha. Estrada importante, mas estrada ne'e barak liu ne'e kontratór sira mak tama, osan sira ne'ebé ita gasta ba estrada ida-ne'e kontratór sira mak lori hotu. Depois to'o estrada sira-ne'e prontu, ema sira ne'ebé iha kbiit, kareta, motór sira iha mak sira uza, barak liu sira mak uza. Klaru katak nia benefísiu sosiál, ema bele transporta sasán, no mós ekipamentus, servisus balun. Maibé problema fundamentál ita-nian ne'e, tanba governu sempre uza katak estrada sira-ne'e atu ajuda transporta produtu lokál ba merkadu. Sin. Problema ita-nian ne'e, la'ós produtu lokál ne'e soe de'it. Balun karik soe de'it, mas barak ne'e ita insufisiénsia ai-han. Ita labele kria fali kondisaun para populasaun sira transporta ai-han sira ne'ebé iha valór ekonómiku, lori hotu ba Dili, ka lori hotu ba sidade kapitál, munisípius ka postu sira, fa'an hotu, depois sira fila fali, sosa fali Supermi, sosa fali ayam potong, sosa fali ai-han sira ne'ebé instan. No ida-ne'e problema ba saúde, problema, nia la iha kontribuisaun barak ba redusaun ba problemas be malnutrisaun. Entaun, problema ita-nia insufisiénsia ai-han, la'ós resposta ho estrada. Ne'e la dehan katak estrada la importante, estrada importante. Maibé nia resposta tenke estratéjiku. Ita se produsaun Sin. Buka dalan para aumenta produsaun. Sé mak atu halo produsaun? Ferik-katuas sira, ka foin-sa'e sira. Se foin-sa'e sira mak prodús, ita enkoraja foin-sa'e sira tama. Sin. Maneira de enkoraja atu tama ne'e, ita presiza hanoin kona-ba estratéjia oinsá mak foin-sa'e sira bele halo produsaun. Para bele redús problemas kona-ba insufisiénsia ai-han, malnutrisaun, no empregu lokál, auto-empregu, sira-ne'e hotu mak ita presiza halo. Ou ita-nia pergunta kona-ba ezekusaun sira hanesan ne'e. Se ita-boot sira bá haree iha gráfiku ida be análize por setór ne'e. Setór sira ne'ebé liga ho problemas estruturais sira hanesan ne'e. Sin. Hotu tau hamutuk ne'e, edukasaun, saúde, agrikultura, bee, ne'e hotu tau hamutuk ne'e reprezenta 18% de'it husi totál 2.3 bilhões ba tinan oin. Husi porsentu ki'ik ida-ne'e mós barak liu ne'e ba de'it be setór administrasaun. Despezas administrativas no konsumitivas. Ba investimentu ne'e ki'ik liu. Klaru katak ministru no ministra sira hanoin katak despeza iha, labele haree de'it despeza iha ministériu, maibé despeza iha alokasaun sira ne'ebé tau iha fundu infraestruturas, no mós ba alokasaun ba munisípiu sira ba RAEOA. Klaru, hotu ami tau análize setoriais. Setoriais ne'e alokasaun hotu-hotu ne'ebé iha relasaun ho setór ida. Tau hamutuk hotu nia reprezenta 18% husi totál orsamentu ne'ebé governu propoin ba Parlamentu atu aprova. Entaun ba ami la'o hamutuk hanoin katak kontinua la, orsamentu Estadu ne'e la hetan oportunidade atu oferese solusaun alternativas, sin, hodi kontribui estratejikamente ba redusaun problemas estruturais ne'ebé ita-nia rai enfrenta oras ne'e. Sin, hanesan preokupasaun ne'ebé maka ohin ne'e la'o hamutuk aprezenta liuliu ba ita-nia governante sira, liu ita-nia ministériu sira ne'ebé ba ezekuta Orsamentu Jerál Estadu, signifika la fó porsentu aas ba iha setór xave sira ne'ebé maka ita bele konsidera hanesan aban-bainrua bele substitui ba ita-nia rendimentu, bele iha rendimentu aumentu ba ita-nia Estadu ida-ne'e. Mas durante ne'e la'o hamutuk iha hanoin atu fó hanoin ba ita-nia governu sira para atu bele, governu para atu bele haree ba situasaun sira-ne'e ka? Desde restaura ita-nia independénsia, la'o hamutuk muda ninia servisu ne'ebé antes ne'e tau matan ba instituisoens internasionais sira-nia envolvimentu iha Timor-Leste, nu'udar parte husi tranzisaun. Sin. Husi governu tranzisaun ba governu definitivu Timor-Leste nian, la'o hamutuk envolve ko'alia maka'as, liuliu kona-ba dependénsia ba petróleu, ne'ebé iha poténsia ba malisan rekursu, iha poténsia ba dominasaun estranjeiras, dominasaun husi fatór ida, ka fontes ida ba asuntu sosioekonómiku, liuliu finansiamentu. La'o hamutuk fó pozisaun, fó hanoin katak kuantu mais ita tau Timor-Leste iha dependénsia ba setór ida de'it, ne'e aumenta risku, no aumenta vulnerabilidade Timor-Leste nian. I liuliu mak kona-ba tau ita Timor-Leste iha pozisaun ida ne'ebé kuaze totalmente dependénsia ba setór não renovável, estrativas, i perigozu liu. Ya. Tanba um dia mais tarde, receitas petrolíferas no gás, inklui estrativas sira seluk, sei hotu. Tanba ne'e receitas não renovável. Se kuantu mais ita tau ita-nia an, ka Timor-Leste tau iha dependénsia ida-ne'e ba kle'an liután, ita vulneravel liu atu monu iha tempu saida de'it. Sin. Eh? Ita-boot sira hatene katak estrativa ne'e depende ba volatilidade merkadu internasionál, no mós depende ba nesesidade ne'ebé ema sosa. Ne'ebé la'ós de'it kona-ba não renovável, maibé mós ne'e depende ba merkadu. Ita-boot sira hatene iha mundu ida-ne'e agora ema ko'alia kona-ba justisa klimátika, sin, kona-ba tranzisaun enerjia, barak kona-ba ida-ne'e, ema barak mak husik ona enerjia ne'ebé bazeia ba fósil, ba enerjia ne'ebé renovável. Entaun, ita labele tau beibeik ita-nia be Timor-Leste ninia vida ne'e ba estrativas. Estrativa ne'e bele ajuda oferese kondisoens balun para nu'udar motór aranke, maibé ita la jere didi'ak ne'e, nia mós sai hanesan motór de destruisaun. Tanba nia prezensa, setór sira seluk la book an, sin, la dezenvolve an, setór agrikultura, por ezemplu. La'ós de'it nia iha poténsia boot atu dezenvolve indústria transformadoras, atividades, sin, ekonómikus, atu asegura de'it katak ita labele hamlaha mós la konsege. Ita ne'e kala. Ne'e poténsia boot ida ne'ebé ita, ya, bele dezenvolve atu impulsiona atividades ekonómiku, bele la'o, estimula empreendedorizmu iha Timor-Leste, bele la'o, produtus agríkola bele sai, indústria bele dezenvolve di'ak. La'ós de'it sira tenke halo ida-ne'e. Mas agora bazikamente atu oferese ai-han de'it mós problemas. Depois Timor-Leste kontinua depende ba produtus importasaun. Entaun, ha'u hanoin katak ne'e presiza haree didi'ak, ne'e? La'ós de'it, klaru katak aumenta orsamentu ne'e, iha nivel persentuál no numerikál ne'e importante. Maibé ita tenke diskute kona-ba ministru ka lideransa sira iha ministériu sira ne'ebé iha ne'e. Sira presiza, sira labele hanoin de'it kona-ba fundu petrolíferu ne'e rezolve buat hotu-hotu. Sin, sin. Ita labele hanoin ida-ne'e. Ita hanoin katak fundu petrolíferu bele ajuda, reseitas petrolíferas bele ajuda, reseitas husi estrativas, indústria estrativas sira bele ajuda. Mas nia la determina ita-nia futuru ba tempu naruk. Sin. Nia loron ida sei hotu, no mós nia bele destroi poténsia oioin. Entaun, oportunidade atu diskute ida-ne'e kle'an liután. Ministériu sira hanesan Ministériu Agrikultura, MECI, Ministériu Edukasaun, Saúde, presiza hanoin kle'an uitoan, labele sosa problema sira-ne'e ho osan de'it. Sin. Sosa problema sira-ne'e, sosa solusaun ba problema sira-ne'e labele hanoin de'it ho osan. Tenke lori solusaun sira-ne'e ho entendimentu kle'an, ho esforsu maka'as. Depois ita bele hetan kondisoens oioin para harii aliserse sosioekonómiku nasaun nian para sustenta Timor-Leste iha momentu sira difisil, momentu sira krize, momentu sira ita la iha fundu petrolíferu, momentu sira ita iha defisiénsia finanseiru, ita pelumenus iha kondisoens mínimu para bele sobrevive iha situasaun sira-ne'e hotu. Infelizmente, tinan barak ita haluha tiha setór sira seluk atu dezenvolve. Sin. 17 bilhões loloos ke sai oportunidade atu ajuda para redús problemas estruturais. No hadi'a servisus públikus sira hanesan edukasaun, saúde, agrikultura. Infelizmente, ita-boot sira bá iha relatóriu konsulta sidadaun iha Ministériu Finansas ninia website, ne'ebé sira halo ba nu'udar preparativus ba elaborasaun Orsamentu Jerál Estadu 2026, ne'e relata kestoens barak. Relata kestoens barak kona-ba sala de aula falta, infraestruturas eskolares sira problemas, menus profesores, kondisoens profesores sira falta, biblioteka la iha, laboratóriu la iha, livru sira la iha. Barak ne'ebé diskute iha relatóriu ida-ne'e ne'e. Agora liu tiha tinan 20 ita ukun an, ita gasta tiha 17 bilhões. E depois iha nafatin relatóriu ida-ne'e, hanoin katak ne'e lamentavel, ne'e? Lamentavel. Buat ne'ebé loloos la akontese. Klaru katak ita labele halo milagre, halo buat hotu iha durante tinan 20 nia laran. Maibé tenke iha korajen atu halo analiza polítiku no administrativus para define dalan oinsá mak ita sai husi situasaun ida-ne'e. Ita iha mós relatóriu konsulta sidadaun ne'e informa katak problema iha agrikultura, estensionista sira, ekipamentu sira, bee la iha, rai la produtivus, ema la iha. Entaun, ita tenke, ita labele hanoin de'it kona-ba ema ne'e mak sala ka sé mak sala, mas ita nu'udar polítiku, ita nu'udar lideransa, ita buka define estratéjia. Oinsá mak bele halo bokur fali rai, oinsá mak bele konserva bee sira atu akumula bee, tau iha rezervatórius, ka infiltra bee ba rai laran para restaura fali ita-nia ambiente no buat sira-ne'e hotu ne'e presiza haree. Se ema la bá, ne'e buka dalan para atrai fali foin-sa'e sira bele tama fali iha ne'e. Iha maneira barak ne'ebé bele halo. Se governante sira hanoin katak ita la presiza ulun moras ba ida-ne'e. Tanba problema hotu-hotu ne'ebé ita iha ne'e, ita bele sosa. Ita iha fundu petrolíferu, ita bele sosa. Se falta iha an, ita bele halo importasaun tanba ita iha fundu petrolíferu. Se problemas kona-ba kiak, ita bele fó subsídius atu sira bele sosa iha an, para redús kiak. Maibé se kiak multidimensionál, kona-ba edukasaun, kona-ba saúde, kona-ba rendimentu populasaun nian, ne'e presiza esforsu holístiku, ne'e ita labele osan de'it, ne'e osan ne'e bele ajuda, mas osan de'it la to'o. Ne'e, sin, ne'e presiza mós iha estratéjia ruma. Esforsu seluk para povu bele kaer rasik kuda talin, povu rasik mós bele buka solusaun rasik. Sin. Ita labele problema, hanesan problema iha an. Problema iha an, governu bele disponibiliza iha an, iha momentu, ka iha sirkunstánsias espesiais. Sin. Ita labele kria fali dependénsia. Tanba ita-nia rai ne'e, ita hakarak independénsia. Ya. Ita hakarak ukun rasik an. Se ukun rasik an tau em prática, povu tenke kbiit. Atu prodús ai-han ba sira-nia moris, prodús sasán ba sira atu uza, sira, buat sira-ne'e hotu ne'e, ita hakarak ukun rasik an, para asegura sobrevivénsia ita-nia ba tempu naruk. Sin. Tanba fundu petrolíferu la to'o atu sustenta Timor-Leste ninia konsumsaun ba tinan naruk. Sin, sin. Ha'u hanoin katak ita presiza buka dalan atu haree ida-ne'e. Setór sira edukasaun, saúde, ne'e mós hanesan ne'e. Ita presiza dezeña planeamentu atu, sin, oferese servisus públiku liuliu iha setór edukasaun no saúde. Estensionista sira falta, haree buat sira-ne'e hotu. Presiza iha liután be korajen atu, korajen polítiku no morál, sin, atu elabora planeamentu polítika orsamentál ne'ebé apropriadu para oferese solusaun sira gradualmente ba problema sira ne'ebé ita enfrenta. Sin. Ita hanesan luta hamutuk durante, la'o hamutuk durante ne'e akompaña prosesu sira-ne'e hotu. Iha, ita haree fila fali ba Orsamentu Jerál ba 2026 ne'ebé, proposta Orsamentu Jerál 2026 ne'ebé daudaun ne'e iha ona Parlamentu Nasionál, 1.3 bilhão. Dois, sala, 2.3 bilhão. Mais ou menus, iha setór xave sira ne'ebé mak ohin temi daudaun ne'e, boot liu iha 9% la sala. Iha tun fali ba 6% iha saúde. Mas ida-ne'e ninia implikasaun ba ita-nia rai, ita-nia sosiedade sivíl, iha ka lae, karik, ho ki'ikoan orsamentu. Klaru katak ita kuandu haree Orsamentu Jerál Estadu ne'e por kategoria. Sin. Kategoria Orsamentu Jerál Estadu ne'e saláriu vensimentu primeiru ba funsaun públiku, saláriu vensimentu, no mós bens servisus, ne'ebé mantein operasionalizasaun mákina Estadu, transferénsia públiku, ne'e, transferénsia públiku, kapitál menór, no kapitál dezenvolvimentu. Sin. Entaun, orsamentu ne'ebé boot liu iha kategoria sira-ne'e mak transferénsia públiku. Ne'e reprezenta liu 800 milhões. Ne'e ka lae? 800 milhões. Saláriu vensimentu mais ou menus 400 milhões ida. No mós be, bens servisus mós 400 milhões, maibé transferénsia públiku ne'e boot liu, liu 800 milhões. No kapitál dezenvolvimentu mós mais ou menus 400 milhões. Entaun, despeza sira iha transferénsia públiku ne'e konsumitivus. Ne'e ba veteranu sira, ba terseira idade, ba bolsus de mãe, transferénsia sira ida-ne'e. La'ós de'it ida-ne'e, transferénsia ba instituisaun sira hanesan IP, EP sira, sira gasta tiha de'it. I klaru katak sira reklama kona-ba sira-nia reseitas. Maibé ita kompara ho reseitas no despeza sira-nian ne'e, iha balansu. Sin. Sira reseitas, kontribuisaun husi Estadu ne'e boot liu duké saida mak sira hetan rasik. Entaun ne'e problemas, maibé governu agora halo servisu, haree hela saida mak di'ak, saida mak la di'ak, presiza sei halo avaliasaun no IP ne'ebé mak mantein, EP, IP sira ne'ebé mantein, sei balun sei fila fali ba Diresaun Jerál, hamutuk ho ministériu sira, sira sei haree agora nia implikasaun orsamentál. Klaru katak funsaun públiku sei la'o nafatin. Saláriu vensimentu, ema simu nafatin osan, tanba ita iha osan, Orsamentu Jerál Estadu. No mós eletrisidade nian sei la'o tanba ita iha osan atu sosa kombustivel kontinua, mantein ba operasionál kontinua, ita-boot sira hatene ba eletrisidade de'it. Kada tinan ne'e liu 100 milhões. Ya, liu 100 milhões ita ba iha, agora tinan ida-ne'e kala 150 milhões ida karik. Ita-nia transferénsia ba sira, ba EDTL. Agora, ba be sira hetan fali ne'e, mais ou menos 50 milhões ida. Entaun, ita difisil boot. Difisil boot. Difisil boot, husi sira-ne'e hotu ne'e transferénsia públiku ba. Ne'e. No mós bens servisu sira kona-ba viajen sira, AC sira, ho operasionál sira balun ne'e, uza sira-ne'e hotu. Entaun, nia implikasaun administrativus ba mákina Estadu, servisu sira Estadu, la'o hela. No mós implikasaun ba veteranu sira simu osan nafatin, fulan-fulan simu nafatin. Sira ne'ebé rejistu iha 2009 no verifika foin lalais ne'e, sira mós sei simu iha fulan Dezembru. No mós iha mantein servisus públikus balun, hanesan edukasaun, saúde, agrikultura, administrasaun sira, seguransa no defeza, negósiu estranjeiru, sira-ne'e hotu ne'e kontinua mantein servisu ne'e la'o. Maske ita ida-ne'e de'it la to'o. Mantein de'it la to'o. Sei tenke melloramentu servisu sira ne'ebé iha, buat ne'ebé ladún urjente, la importante, bele suspende, bele kansela. Se ita avansa buat ne'ebé importante, atu se tempu ba tempu, gradualmente bele hametin ita-nia Estadu, husi aspetu ekonómiku, aspetu sosiál, administrasaun, seguransa no defeza. Entaun, ita husi orsamentu nia kontribuisaun ne'e iha duni. Mas la estraordináriu. Ita la haree be oferese solusaun estraordináriu atu estratejikamente bele kontribui solusaun apropriadu ruma para redús problemas be estruturál sira, ho ne'e ami seidauk haree. Seidauk haree be proposta estraordináriu. Se proposta estraordináriu ida, se governu, parlamentu bele ajuda governu para diskute karik. Bele diskute hamutuk katak infraestrutura sira eskolár sira ne'ebé relatóriu konsulta sidadaun ne'e, sira bele diskute hotu, no lista sira-ne'e hotu, orsamentu sira ne'ebé iha ne'e, halo revizaun, halo proposta orsamentu ne'e bele halo revizaun, reestruturasaun, para diskute ho governu estratéjia, oinsá mak uza osan sira-ne'e. Sai oportunidade finansiál para rezolve dezafiu sira ne'ebé iha. No mais tarde, ita bele hetan dalan ba solusaun ne'ebé loos. Se ne'e Parlamentu Nasionál maka iha kompeténsia, ami sei halo submisaun, ami sei hakerek paresér ba deputadu sira, i liuliu Komisaun C Parlamentu Nasionál. Maibé deputadu sira maka iha liu autoridade, sira órgaun soberanu, diskute ho governu, oinsá mak bele reestrutura estrutura Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé agora iha nia liman, para haree fila fali estrutura orsamental ne'ebé governu propoin ne'e sufisiente ka lae. No mós nia adekuadu ka lae. Sira bele diskute hamutuk. La'ós de'it kona-ba tuir lei ka la tuir lei. Maibé husi estrutura orsamental ida-ne'e, nia bele kontribui signifikante ba dezafius estruturais ne'ebé ita iha ka lae. Presiza haree kle'an ida-ne'e. Infelizmente, kuandu to'o iha Parlamentu Nasionál, Parlamentu Nasionál fahe ba rua. Ida bankada governu ne'e defende totalmente governu nia proposta. Ida opozisaun ne'e kritika totalmente ba proposta governu nian. Sei kontente iha tinan sira ikus ne'e bankadas governu nian mós kestiona maka'as, halo tau kestaun barak kona-ba dezafiu sira ne'ebé ita-nia rai iha, resposta sira ne'ebé governu propoin, avansu sira ne'ebé iha ne'e, ohin bankadas governu mós halo kestaun barak. Mezmu ke dala ruma to'o iha desizaun oin seluk, maibé prosesu halo diskusaun kestaun sira, ha'u hanoin importante sira halo ida-ne'e. Mós iha deputadu sira iha bankada opozisaun mós sira aprezenta proposta lubuk ida. Maske to'o desizaun, sira-nia proposta sira-ne'e la pasa, la konsidera, mas proposta de alterasaun, proposta de eliminasaun, adiantamentu, sira halo. Ne'e sira diskusaun parlamentár ne'e, dala ruma situasaun sei ladún di'ak, polítika mak domina, se dala ruma sira profisionál. Ami enkoraja sira atu kontinua ho sira-nia profisionalizmu, sira la'ós de'it profisionál, mas sira iha devér polítiku no morál, reprezenta povu Timor, ne'ebé diskute asuntu sira ne'ebé lida ho ita-nia moris no ita-nia futuru. Ya, hanesan peskizadór haree durante ne'e, mais ou menus orsamentu ne'e, nia liuliu ba iha setór produtivu sira, ita atu, ema dehan orsamentu ne'e ita hasai boot, entaun ita bele tau iha setór sira ne'ebé mak bainrua fó fila fali rendimentu ba ita-nia Estadu. La'o hamutuk durante haree ne'e ita orsamentu ne'e mengarah ba ne'ebá no kala. Seidauk. Tanba la'ós de'it ita hein atu fó retornu finansiál. Sin. Maibé ne'e proteje povu. Tanba se ita investe ba agrikultura, agrikultura ne'e oferese solusaun barak. Ne'e, sin, investimentu finansa públiku ne'ebé iha, ka fundu petrolíferu ne'ebé iha, se investe maka'as, dala ida tan la'ós be investe em termos de númeru no persentuál de'it. Mas se investe maka'as iha aumenta númeru, aumenta persentuál, aumenta dezempeñu governu nian. Ida-ne'e se aumenta ida-ne'e beibeik, estratéjia tolu ne'e beibeik. Hanoin katak setór ida-ne'e ne'e, nia bele oferese solusaun estratéjiku ba redusaun problemas ka dezafius estruturál ne'ebé ita-nia rai iha. Hanesan ohin ha'u esplika tiha ona katak agrikultura ne'e bele prodús ai-han, ne'ebé bele redús problema insufisiénsia ai-han. Kuantu mais ita iha variedade de ai-han ne'ebé iha valór nutriente, hodi ita-nia populasaun sira bele konsumu, nia gradualmente bele redús problemas malnutrisaun ne'ebé ita-nia rai iha. Ne'e ka lae? No mós agrikultura ne'e kuandu produtus barak, aumenta produsaun, aumenta variedade be produtividades, no aumenta variedades produtus agríkola, nia bele tama iha prosesamentu, indústria prosesamentu agríkola. Ne'ebé nia bele apoiu produtus agríkola sira-ne'e tama iha merkadu, prosesadu, ne'ebé transforma husi produtu primária ba produtu sekundária, ne'e bele tama ekonomia. No mós sira-ne'e hotu bele ajuda atividades ekonómiku. Ema bele servisu iha ne'ebá, iha setór ida-ne'e, ema bele hetan rendimentu, bele hadi'a sira-nia moris. Ne'e, mais tarde bele rezolve problema kona-ba dezempregu, kona-ba problemas kona-ba kiak, kona-ba malnutrisaun, kona-ba. Sin, infelizmente, to'o agora, governu, liuliu Ministériu Agrikultura, ne'e tau matan de'it ba irrigasaun boot sira. Irrigasaun boot sira importante atu ajuda povu para halo natar, halo to'os balun. Maibé problemas, ida-ne'e importante duni, mas ida-ne'e de'it la to'o. Tanba maior parte husi ita-nia povu Timor ne'e hela iha rai lolon sira. Ita-nia rai ne'e rai lolon mak barak, foho mak barak. Entaun ita tenke buka dalan atu oinsá maka bele dezenvolve konseitus apropriadus para infiltra bee, trava kadalak sira, halo be teras sira, halo oinsá para infiltra bee ba rai laran, para ita-nia rai bele bokur nafatin, labele rai bokur sira labele lori hotu ba mota, lori hotu ba tasi. Mas ita bele trava iha foho lolon sira, para restaura fali ita-nia rai sira ne'ebé krekas, restaura fali ita-nia ambiente, no disponibiliza bee ba balada sira, ba ema, ba ai-han, no mós rai sira ne'ebé iha ne'e ita bele konserva fila fali para nia bokur fila fali. Bele halo, mas infelizmente governu seidauk halo barak ba ida-ne'e. Ami aviza beibeik, espera katak ita bele hetan tempu, ita bele hetan kondisoens ida, ita bele hetan rekursu umanu di'ak iha ministériu sira importante hanesan ne'e, para dezenvolve setór ida-ne'e di'ak liután. Entaun, hanesan ita-boot nia pergunta kona-ba implikasaun no investimentu ba setór importante sira hanesan ne'e, halo duni, halo servisu duni, esforsu duni iha setór sira-ne'e, mas la to'o, la sufisiente. Kompara ho setór sira seluk dezenvolve an liu, hetan osan barak liu duké sira. La'ós de'it osan, mas hetan kondisoens atu dezenvolve rekursu umanu iha setór sira edukasaun, saúde, agrikultura ne'e menus liu kompara ho setór sira seluk. Mas ne'e fó implikasaun ka ba iha tempu ida aban-bainrua bele fó efeitu ba iha futuru ka lae? Klaru katak iha futuru, porque ita-nia oportunidade finansiál ne'e uitoan de'it. Fundu petrolíferus bele uitoan de'it. Katak se ita hein to'o fundu petrolíferus hotu mak ita dezenvolve setór importante sira, ita la iha, la konsege ona. Porque ita la iha oportunidade atu dezenvolve. Entaun, ami hanoin katak fundu petrolíferus uitoan ne'ebé iha ne'e tenke sai oportunidade finansiál para dezenvolve agora. Agora, atu ita labele lakon oportunidade. Se ita lakon oportunidade, ita nunka bele halo, ya, ita nunka bele dezenvolve setór importante sira, edukasaun, saúde, no agrikultura. Mas durante la hamutuk ninia proposta ba governu, maka ita presiza tau aloka orsamentu ne'e iha área saida mak presiza, xave atu sai. Ami loke asuntu. Ami denunsia katak despeza sira ba setór importante ne'e ki'ik liu. Ki'ik liu, ne'e reprezenta defisiénsia iha governu nia entendimentu kona-ba diversifikasaun ekonómiku, no mós reprezenta defisiénsia planeamentu, programas asaun, no mós planeamentu finansiamentu iha kada ministériu sira. Entaun, atuasaun nu'udar resposta ne'e iha buat rua. Ida kona-ba intereses no prioridade polítiku iha nivel governu tomak, kona-ba diversifikasaun ekonómiku, katak fó importánsia polítiku no orsamentál ba setór importante sira. Ida-ne'e mós importante, mas ida-ne'e de'it la to'o. Tanba governu bele fó osan barak liu, fó kondisoens barak liu, maibé planeamentu, programas, atividade sira iha kada ministériu ne'e la apropriadu, mós soe osan de'it. Ne'e ka lae? Entaun, ita soe osan de'it, ou sira la ezekuta o planeamentu ne'ebé iha. Entaun, esforsu ne'e rua, bele disponibiliza kondisoens ba sira, setór importante sira-ne'e, maibé rekursu umanu sira, ho be lideransa sira iha ministériu estratéjiku sira-ne'e, presiza dezenvolve. Pertama, sira mak sei halo planeamentu, sira mak halo ezekusaun, sira mak interpreta realidade ne'ebé ita-nia rai iha. Sira mak tenke funsiona la'o ida-ne'e. Entaun, aumenta persentuál ne'e buat ida, aumenta númeru ne'e buat ida, maibé planeamentu atu dezeña programas no atividades husi ministériu sira ne'ebé bele husu rekursu finanseiru ba Ministériu Finansas no governu tomak ne'e buat seluk ida tan. Entaun, ita presiza esforsu integradu, holístiku, maibé ita labele ezije de'it kona-ba porsentu orsamentál. Porsentu orsamentál ne'ebé ami analiza ne'e denunsia realidade. Denunsia realidade katak ita-nia investimentu ne'e reprezenta ida-ne'e. Nia reprezenta kona-ba menus vontade ba setór importante, no mós nia reprezenta menus de esforsu sira kada ministériu sira atu lori setór ida-ne'e ba oin, nu'udar estratéjia apropriadu no fundamentál, hodi kontribui ba redusaun ba problemas estruturais ne'ebé nasaun iha. Ne'e ka lae? Ne'ebé, loos duni katak ami sujere atu aumenta númeru osan, no aumenta persentuál, ida-ne'e importante duni. Se ne'e de'it la to'o. Tenke iha esforsu seluk husi setór ne'ebé importante ida-ne'e. Sin. Bele esplika uitoan liga ho preokupasaun balu ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik hato'o iha fulan hira ba kotuk. Karik instituisaun Estadu sira-ne'e hotu-hotu hasai osan adisionál boot liu, ou depois orsamentu jerál aumenta tan. Ninia implikasaun ba ita-nia fundu petrolíferu. Tuir la hamutuk haree ida-ne'e iha duni be implikasaun duni ka lae? Ne'e problema kona-ba rai naruk fiskál. Rai naruk fiskál no fiscal cliff. Ka presipísiu fiskál ne'ebé tinan barak ita diskute. Sosiedade sivíl, jornalista no akadémiku sira, públiku em jerál, kestiona ida-ne'e, denunsia poténsia ba krize ida-ne'e, PPIC, ita hotu kontribui atu to'o Ministériu Finansas, instituisaun sira ne'ebé ajuda Ministériu Finansas entende katak ita iha duni sinál ba ne'ebá. Kona-ba rai naruk fiskál, katak durante períodu ida tinan 10 nia laran, dékada ida nia laran, fundu petrolíferus hotu. Hotu totalmente durante tinan 10 nia laran. Durante tinan 10 ne'e, bele hotu lalais, nia bele demora uitoan. Depende ba nivel de levantamentu, no depende ba merkadu, flutuasaun merkadu investimentu finanseiru internasionál. Entaun, tanba ida-ne'e Ministériu Finansas preokupa no propoin tetu indikativus ne'ebé sira aprezenta iha jornada orsamentais, 1.8 bilhões. 1.8 mil milhões. Ne'ebé aprezenta atu governu, ba tinan oin ne'e governu avansa ho tetu fiskál ida-ne'e. Infelizmente, hanesan ohin ita-boot preokupa. Sin. Pedidu adisionais barak iha durante Komisaun Revizaun Orsamentu Polítiku no Orsamentu Tékniku, iha ne'ebá ne'e pedidu adisionais barak. Entaun, Primeiru-Ministru hanesan prezidente ba CROP ne'e, no mós be hanesan Primeiru-Ministru, sira-nia denunsia problema sira-ne'e. Entre denunsia no mós prátika, ne'e ladún iha konsisténsia. Tanba saida mak nia preokupa ne'e loos, mas agora desizaun finál ne'e 1.3. 2.3. 2.3. Ne'e, ida-ne'e ne'e, ha'u lakohi komentárius barak, mas ne'e ita bá de'it ne'e. Sin, sin. Ka, problemas tanba sá mak sira labele konsistente 1.8, no mós tenke liu 2 bilhões, sin, sira mak hatán ba ita. Mas ami hanoin katak, se ita kontinua iha situasaun ida-ne'e, ita-nia fundu petrolíferu bele hotu lalais, ou demora uitoan, dala ida tan, ne'e depende ba ita-nia nivel levantamentu fundu petrolíferu ba orsamentu Estadu, no mós merkadu finanseirus internasionais. Agora iha ita-boot sira hatene katak iha jeopolítiku i konflitus barak iha mundu, ne'e ita-nia investimentu iha merkadu finanseirus internasionais bele negativus, bele pozitivus, ita la kontrola, ita la hatene. Sin. Mas ita labele depende ba asunsaun ida. Ya. Buat ne'ebé ita bele kontrola, mak ita bele investe, ya, ita-nia fundu petrolíferu ne'ebé ita iha ne'e, merkadu no ita fó retornu uitoan. Mas ne'e kuaze totalmente ita labele kontrola. Mas ita uza levantamentu ne'ebé iha ne'e, ba harii ita-nia ekonomia, harii ita-nia aliserse servisus públikus sira, ita-nia atividade sosioekonómika ita-nia rai, ida-ne'e mak ita bele kontrola, ita bele kuidadu didi'ak, gasta didi'ak, didi'ak para ita bele rezulta implikasaun husi alokasaun no despeza sira-ne'e bele ajuda redús, oferese solusaun ba problemas estruturais ne'ebé ita-nia rai. Sin. Ikus liu liga ho tempu ne'ebé mak iha, hanesan durante ne'e ita akompaña prosesu tomak la'o governu nian mai to'o daudaun, nonu governu agora daudaun ne'e halo ona prosesu, halo ona proposta orsamentu jerál ba iha ita-nia uma fukun Parlamentu Nasionál hodi haree, ho akompañamentu sira-ne'e hotu, fó netik públiku nia esperansa ba fó sira katak daudaun ne'e hela la'o hamutuk nia monitorizasaun, nia akompañamentu ba iha prosesu orsamentu fiskál 2026 nian ne'e, la fó lia menon ba ita-nia komunidade sira. Obrigadu barak, ami primeiru hakarak enkoraja jornalista sira atu akompaña ho matan nakloke. Liuliu prosesu orsamentál sira ne'ebé la'o desde fulan Fevereiru, Marsu, no kuaze tinan tomak ne'e ne'e, prosesu orsamentál ba tinan oin ne'e hahú tiha ona. Por ezemplu, ba Orsamentu Estadu 2026 ne'e, maske iha tempu hanesan halo ezekusaun ba orsamentu 2025 ne'e, mas entre fulan Fevereiru, Marsu, Maiu, no Juñu sira-ne'e ne'e, atividade sira preparativus ne'e la'o tiha ona. Entaun, se ita bele envolve iha tinan oin, ita bele envolve jornalista no akadémiku sira, iha sosiedade sivíl, públiku em geral, bele envolve iha prosesu sira-ne'e hotu atu kontribui, aviza ba governante sira kona-ba deskobrimentu ka obra jornalístiku sira ne'ebé iha ba munisípiu sira, ba haree infraestruturas no kondisoens eskola sira, saúde, agrikultura, fatin hotu-hotu ne'e, bele oferese evidénsia realidade ne'e ba obras jornalístiku sira-ne'e ne'e bele fó ba ministériu sira, ba Ministériu Finansas, ba liña ministériu sira, para sira entende. Sira bazeia ba ita-nia realidade ida-ne'e hodi elabora planeamentu ba oin. Ida seluk akadémiku sira mós hanesan ne'e, halo peskiza, halo estudu, vizita ba kampu sira, bele elabora relatórius, 2 tinan oin, inísiu ne'e bele fó ba liña ministériu sira, Ministériu Finansa, diskute. Públiku em jerál sira hotu, autoridade sira, sira ne'ebé mak iha, sosiedade sivíl sira hotu, ita labele hein to'o Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál ne'e órgaun soberanu ne'e bele diskute, mas estruturalmente atu muda totalmente ne'e kuaze difisil. Kuaze difisil. Ita labele hein to'o iha ne'ebá. Entaun ne'e ha'u-nia mensajen ba kamada sosiál sira ne'ebé atu partisipa iha prosesu orsamentál ida-ne'e, ha'u-nia mensajen ida ba públiku katak ita labele aumenta ita-nia dependénsia ba despezas públikus. Ita rasik mós tenke esforsu atu prodús ai-han ba ita-nia moris no mós hala'o atividades ekonómiku rasik ita mós rasik bele lidera. Tanba ita-nia rekursus falta, ita-nia finansas uitoan. Ne'ebé, kuantu mais ita kria dependénsia ba fatór ida, ka setór ida, ka fonte ida, ita vulneravel liu atu monu iha situasaun saida de'it. Entaun, ami-nia mensajen mós ba Parlamentu Nasionál, governu, iha sesaun sira agora ne'e, komisaun permanente espesializada sira ne'ebé halo diskusaun ne'e, halo diskusaun ho kle'an. Parlamentu, deputadu sira bele husu, konfirma buat sira hotu ne'ebé konteúdu orsamentál ne'e, diskute didi'ak no relatóriu fiskalizasaun sira ne'ebé sira iha, no mós relatóriu be obra jornalístiku sira ne'ebé iha be dijitál ne'e, sira bele uza sira-ne'e hotu sai hanesan baze hodi diskute ho governu, para se posibilidade atu halo alterasaun, atu halo reestruturasaun orsamentál, sira bele halo. Tanba sira órgaun soberanu, sira iha kompeténsia, sira iha kompeténsia legál no polítiku, sira atu, sira sei halo ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, maluk telespetadór, rona-na'in sira hotu, televizaun streaming Timor Post, ne'ebé mak akompaña ona ami-nia programa Bainaka Espesiál ida-ne'e. Ha'u halo introdusaun uitoan liga ho esplikasaun sira ita-nia peskizadór husi la'o hamutuk, fó hela lia-menon xave ruma ba ita-nia polítiku sira, ba ita-nia joven, ba ita-nia povu tomak, liuliu ba utilizasaun ita-nia Orsamentu Jerál Estadu, ho ninia implikasaun sira ne'ebé maka ba ita-nia povu no ita-nia sosiedade tomak. Hanesan ohin peskizadór hato'o ona katak orsamentu ne'e ninia implikasaun husi governasaun sa'e mai to'o iha nonu governu seidauk fó implikasaun maka'as ba iha setór produtivu sira, setór xave sira ne'ebé mak aban-bainrua karik hotu-hotu iha hanoin koloka orsamentu ba iha ne'ebá bele hetan reseitas balun husi ba hodi substitui ba ita-nia Orsamentu Jerál Estadu iha futuru. Ida seluk, husu mós ita, ita sidadaun hotu-hotu labele dependénsia de'it ba Orsamentu Jerál ne'e de'it, maibé oinsá mak motiva ita sidadaun sira atu kontribui saida mak ita bele kontribui para hodi dezenvolve, hodi prodús, hodi liuliu iha setór agrikultura ne'ebé mak bele fó ai-han ba ita-nia an rasik. Ida seluk, kona-ba setór edukasaun ne'ebé mós seidauk bele fó seidauk bele fó implikasaun ne'ebé boot iha setór edukasaun ninian, liuliu ba iha profesór sira, ba iha kondisaun sira ba ita-nia estudante sira para atu utiliza hodi eduka sira ba hanesan futuru ba nasaun ida-ne'e ninian. Iha setór edukasaun, buat sira-ne'e hotu iha ninia orsamentu ne'ebé mak sei, ida-ne'e mak durante ne'e la'o hamutuk propoin hela ba ita-nia governu, ba ita-nia Parlamentu Nasionál, atu bele hanoin bainhira hodi diskute iha tinan fiskál ruma, iha kada tinan bainhira governu hato'o proposta orsamentu ba iha Parlamentu Nasionál. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u rezumu uitoan, tuir ha'u-nia komprensaun ne'ebé mak hanesan host ba iha programa ida-ne'e, ho situasaun ne'e mak hakotu ona ita-nia programa Bainaka Espesiál ida ohin loron, ita hasoru malu fali iha tempu tuirmai. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Obrigadu barak.